Кэрэмэн өҥ киэргэллээх кырымах түү кыбытыылаах саха мааны таҥаһа семинарга олунньу 26-27 күннэригэр икки күн устата бастакы боппуруоһунан Олоҥхо ыһыаҕар улуус кулубатын, нэһилиэктэр кинээстэрин кэргэннэринээн мааны хотун дьахталлар кэтэр ураты таҥастарын өйдөбүллэрин, тигии ньымаларын сүрүн хайысхаларын тутуһан кэпсээтилэр. Сир-дойду, киһи аймах үөскээһинэ Күн Дьөһөгөй Айыыны кытта быһаччы ситимнээх, саха киһитэ Дьөһөгөй Айыы оҕотугар сылгыга дириҥник сүгүрүйэн, кини аты киэргэтэр, араастаан тимир ньымалартан, ойуутуттан-мандарыттан арылхайдык көстөр гына кэпсээтэ Российскай Федерация норуотун маастара Дария Семеновна Козлова. Бу чаппыраака буоллааны 5 тыһыынчаттан тахса бүктэҕэр киирбитэ. Бу чаппырааҕы сибилигин бу манна Хатаска баар этэ диэн Светлана Ивановна кэпсээн аһарда. Ол иһин кини буолла мин чаппыраах тигэбин диэбиппэр, ол Хатаска олорор этим, ол хаҕана. Ол иһин Хатас музейыгар баар чаппырааҕы көр уонна ону Мин ол чаппырааҕы баран көрбүтүм, бу чаппыраахтаар быдан улахан. Улахан уонна кинилэр булан былыргы дьоннор уонна улахан баай киһи чаппырааҕа эбит. Соҕотох чаппырааҕа эрэ баар этэ, кычыма Баай киһи чаппырааҕа буолан буолуо, туох да дьахай улахан. Муну бас, бастаан бараммын кини хас биирдии бүлтэҕэрин барытын маннык кээмэйдээбитим, ону оннук бүлтэҕэйдэри маҕаһыыҥҥа көрдөөбүтүм, огунан баран оннук сөптөөх размердарын булбатаҕым. Холобур, бу лиратын оҥорорбор, холобур, маннык Киниэнэ вообще бу бачча бүтүннүү бу ортото бачча этэ. Ну мин оннук чаппарааҕы оттон музейдарга да көрбөппүн, ханна да көрбөппүн. Ол баай баҕар бэйэтин кыаҕын көрдөрөн оннук тугу оҥотторбута буолуо эбэтэр оннук улахан аттааҕа эбитэ буолуо дуу диэхпин баҕарабын. Онтон буллаҕына бу эттим дии манна бу чаппырааҕар, дэпсэтигэр, ити икки кычымыгар барыта 5 тыһыынчаттан тахса туох барда. Ол иһин аан бастаан мин маҕаһыыҥҥа ханнык бүлтэҕэрдэр баалларын бараммын үөрэтэн бараммын холодииратын бу маннык хаам улахан бу бүктэҕэр булбутум бу онтон дальше бу кыччатан испитим бу иһин толороммун онтон бу анараа чаппарааҕы көрдөхпүнэ була кинилэр били олох көмүс уустарар оҥотторор буланар наһаа үчүгэй треугольник түөрт кырыы үчүгэй баҕайы пластинкаларынан кинилэр бу ханан эрэ туохтарын хитэрэн биэрэллэр эбит бу муннуктарын эҥин мин була оннук гынар кыаҕым суох ол иһин буоллаҕына бу Бытаххай, ынырык элбэх бу бытаххай туга атласпытым. Баһаамай кыра ити 0,5-0,6 миллиметр диаметрда, ону онон бүтүннүү бурдук биир да быа хуоххына тигиэм диэммин быланнааммын. Онтон буллаҕына бу киэргэли буллаҕына мин ити горнайдар били туохтара национальный художественный музейга хараллаһытар тугу ровно выставкаҕа көрбүтүм, уонна наһаа сөбүлүү көрбүтүм бу киэргэли. Ол иһин ити бэйэм кэнники итинник туохтаан биэрбитим, хитэрэн биэрбитим. Уонна бу туруйа атаҕа диэн холорбу эмиэ маннык киэргэтэллэр эбит. Ону бу бэйэм эбии киллэрэн биэрдэҕим дии. Ол иһин ол чапыраахтан холобурааттан бу буллаҕына эмиэ хвостник диэн бу туох хылгы холобур тугар түһэр кутуругар түһүөхтээх, кутуругун киэргэтиэхтээх. Бу буоллаҕына эмиэ ол горнай тугар баар этэ, онно эмиэ киниэхэ эбэммин хитэрэммин холобур туохтаан билбитим. Бу холобур эмиэ дьигинэ эмиэ да реконструкция диэххэ сөп бу урукку чаппырааҕы. Бу Светлана Ивановна холобур кини инниктэн биһини хүбэлээн оҥотторор. Онтон бу тугу баар дии бу тэлиэтэ бу тэлиэтин тигиитэ эми бэйэтэ туспа уратылаах маннык кэтип буолуохтаах иниэс гына оһохтааххыт бу Холобур, бу сыала икки эҥин буолуохтаах бу холобур. Хаамый кырата дьэ биир сантиметр били аныгылыы туохха, атаах бу кэтит буолуохтаах. Уонна бу туохтара 25 эҥин буолуон сөп. Сөп. Онтон бу туохтарыгар бу мин оччолорго бу, бу маннык тимири буламмын Аны бу тугун тимиргитин буллаҕына ол тигэн эрэ кэбиспэппит, аны тугунай муус оҕуруоннан хайаан даҕаны бу туохтуохтаахпыт, эргийиэхтээхпит барыта бу муус оҕуруоннан. Ото бу цветной да буолуон сөп, ол гынан мин бу үрүҥ көмүс курдук көһүннүн диэммин олох прозрачнай муус оҕуруоннан бу бүтүннүү туохтаабытым, тикпитим. Ити муус оҕуруон буоллаҕына аҕыс нүөмэрдээх, холобур барыта тэҥ буолуохтаах. Уонна бу кытыыта буоллаҕына эмиэ бу киэргэтэн бараммын, бу маны иккилии хос, бу эмиэ муус оҕуруоннан бу эбэһээт тигиллиэхтээх, холобур тигиллибэтэх буоллаҕына иччитэ суох диэн буолар. Холобур ити эмиэ туохтаах. Таах. Уонна бу Саамай урукку оттон баайдар туохтара чаппыраахтара буоллаҕына элбэх бу туохтаа бытырыыстаах тэлиэлээх буолар эбит. Ол та бу 13 тэлиэлээх олор бу. Бу 13 тэлиэлээх. Мин көрдөхпүнэ хаамай элбэх ити 12, 13 буолар эбит. Төп хөп. Уонна бу размерын эһиги хайыахтааххыт аккыт бу бу мантан уонна итаанара тэлиэтин эһиги төһө кылларынан тэниччи бараһатыахтааххыт оччоҕуна эһиги аккыт икки икки түбэслиэнэй тэлиэ туохтар тэлиэлэр аккыт тамыгар оруобуна түһүөхтээх оттон оттоку ити кутуругар былаан түспүтүн кэннэ ол иһин былаан инна размергытын если эһиги кыраах уһуон эҥ гыннаххытына туохтуо хуоҕа аккыт тамыгар оруобуна түһүө хуоҕа бу былаана хас этэй доор биир метртэн тахса метр метр уон хас эрэ 14 15 диэбит курдук то тини эми расчеттаныахтааххыт онон кини төһөннөн будук туоххут чапрааххыт төһөннөн кини алларанан тэниччи барар оччоннон эһиги хөптөөх размер ылыаххыт Отон бу сиэргэ-туомҥа ананан тигиллэр бу чаппараахтар, холобур, ыһыахтарга, дьоллоҥхо ыһыаҕар дуобет аккытын киэргэтэргэ туттар буоллугут даҕаны, кинини биһини үөрэтэллэр. Светлана Ивановна үөрэҕинэн үгэскэ олоҕорбут иискэ биһиги олоҕураммыт тигэбит. Тоҕо диэтэххинэ бу хайаан даҕаны ол аттамыгар түһөп түбэһиэхтээх диэн холобур ити каноннары хайаан да тутуһуохтаахпыт. Аны бу чаппыраахха бу манна бу оттоко ойуутун бу тимиринэн тигэр олох туспа атын ураты быраабылалаах. Отон быысапканан тигэр буоллахына эмиэ атын хөптө. Онтон буллаҕына кырадаһынынан тигэр буллахытына эһи кырадаһыны хатаан расчеттааҥҥа эһиги эрдэттэн эскиз оҥостубатаххытына туох да дьэ улахан баҕайы тугу чаппырааҕы тигэн таһаарыаххытын сөп. Ол иһин онно эмиэ туспа быраабылалаах. Аны манна хонуута диэн баар бу. Холобур бу бу харата, бу хонуута дэнэр. Онтон була бу кытыыта дэнэр. Ону сахалыы үгэскэ олоҕорбут холо өҥүнэн диир буоллахпытына биһиги иили хонуута хара буолуон сөп, иили кытыыта кытыыта хара буолуон сөп. Бу иккилэр атастаһыахтарын эмиэ сөп. Холобур. Аха, аны бу тимир буоллаҕына сүрдээн тириэһинэй тимир хөптө. Бу холоһи билиҥҥэ атылыыр туохтара билиэн маҕаһыыннарга наһаа килэбэччигэс, нержавейка тугу тимир атылыыллар батта. Ол булааны холоча практиктахтара наһаа килэбэччиэн олох туох курдук буолар. Елка оонньуутун курдук көстөр дии. Бу мин атлаһарым хаҕана бу килэбэччийбэт боростуой олох маннык титановай дьүһүннээх бу тимир кэлэ сылдьыбыта биир бириэмэ бу Кытай оҥоһуга гынан баран Онно ол холо мин маҕаһыҥҥа биир маҕаһыҥҥа заказтыыр этим, ону кини аҕалар этэ. Билигин буолла онно хакаастааргын гыммытым иккис чаппыраахпын тигээрибин. Ону буоллаҕына туох диэбит, аны биһи оннугу оҥорбоппут, оннугу оҥорботтор диэн. Да, онтон бу кычымы тигэргитигэр буоллаҕына бу хайаҕастаах этини ыытан аастылар бу. Бу манан була дьигинэн бу бу холобур кычымын Кычым диэн аат икки ойоҕоһор ууруллар. Ол кычымҥа буоллаҕына туохтаах буолуохтаах. Эһи аккыт иһигэр хөп түбэһэр размердаах буолуохтааххыт. Эми наһаа кыра буоллаҕына эми көстүүтэ куһаҕан аккыт иһэ икки өттүнэн онон манан көстө сылдьыаҕа. Онтон буоллаҕына аһары улахан буоллаҕына кини эми бу быттыгынан эни аккытын кычыгылатыан сөп. Ол иһитиннэ эми эһиги бу размергытын эми тутуһуохтааххыт кычымгыт размерын. Вот. Кини была бэрэмэдэй хабытын курдук хайанар. Ол иһин была бу хайаҕас буоллаҕына бу кини кулайыннаан иһэн былыр манан киирэн били бэрэмэдэйиттэн уутун хаарын ылан иһиэн сөп диэн бу холобур хайаҕастаах. Сөп. Так, уонна буоллаҕына мен дэпсэтин аҕалбатааҕым ыйааһын чэпчэтэммин диэххэ. Дэпсэни Светлана Ивановна кэпсээн аһарда, бу өссө дэпсэлээх. Тааҕыны билиэн була мен бу туохха киирэбин. Дьэ кырадаһынтан тигиэммин туох дии саныыбын билигин эһиэхэҕэ бириэмэ баар. Маны кырадаһынтан киһи оттон биир сыл иһигэр бу полный комплект аһа тигэр. Любой хабыс саҥа үөрэммит даҕаны үөрэнээччи тигэр. Оттон эһиги ол ыһыахытыгар тигэр буоллахына бу выставочнай диэххэ сөп. Маннык бытахайда гыммакка син туох боростуой соҕустук даҕаны киһи барыта хайда да баар тигиэн сөп. Холобур, ити бүттэҕэритигэр, конечно, элбэх үлэлээх, онон элбэх тимир оҥотторуоххутун наада, наһаа кытай тимиринэн килэбэччиппэт буоллаххыт дии. Өҥүн эмиэ наһаа чаҕылхай, ол кус уһаҕан курдук буолан хаалбатын курдук гына эбэтэр холобур дьоннор көрдөхтөрүнэ кинилэр оннук өҥнөрү киллэрэллэр. Кыһыл, кыһыл, дьэ күөх, араҥас диэбит курдук. Ону Өҥ буоллаҕына хас биирдии өҥ наһаа элбэх туоннардаах, ол туоннары кытары бэйэ-бэйэлэрин дьүөрэлэһиннэрэн, холобур, уопсай хайдары наһаа спокойно өҥ туохтаан дьүөрэлээн батыһыннаран оҥоро сатыахха наада дии саныыбын. Сөп, онто бу трубкатын оҥоруута, бу трубкатын оҥоруута холобур батаран мин бу боростуойдук батаран таас диэн ааттыыбын, бу маннык ботуруону угар туох курдук, бу саамай түргэнэ Саамай түргэн холобур ити ол выставкаларга кытта саамай түргэнинэн манна оҥотторбутум. Ото манна таһынан өссө просто маннык трубкалары тигэн баран онно симэн эмиэ оҥоробут. Ону мин барытын ити батсаабынан маннык туохтаахпын, видеолардаахпын, ол онон эмиэ көмөлөһөбүн хайдах оҥороллоро. Үрдээх дьоннор дьахай хайыыллар, киһи ыыраан ылыналлар, онно оҥороллор. Оттон маны арыый да чапырааҕы тигэр киһи бу бэриллибит быыкарайка холобо ойуутунан бу билэр бу хонуута, кытыыта диэн араарар, күрүөлэрэ диэн араарар киһи бу манан аадьы тигэр кыахтаах. Сөп, уонна буоллаҕына холобур тэгирдэринэн тигэр буоллахытына, холобу бу боростуой Ол ити наһаа миэнин курдук сложнай буолбатах. Ол гынан бу маннык эми ортолооҥҥут эми тигиэххитин сөп бэйэҕит уруһуйдааҥҥыт. Бүлтэх именно хайдах бүлтэгирдээххититтэн ол размерин диаметрынан уруһуйдаан таһааран холобур суоттанаҥҥыт. Туонна манна бу туохтар бу чаппыраах оттолоро, быысапкалаах эн чаппыраахтар оттолорун размер туга баар, размердара бааллар. Кычым киэнэ, чапраах киэнэ, туман арааһынай, быһыыта арааһынай буолар бурдук. Уонна тугу диэн бу биһиэхэ уратыбыт диэн холобур чаппырааҕы бу тигэргитигэр холобур аҕаланнар бу курдук сииктээбэппит биһи манна аҕаламмыт маны оҥо быһан киллэрии диэн холобур кырадаһынтан тигии Эмиэ биир ньымата баар, ону оҥо быһан киллэрэн бараммыт чапыраахпытын бу туох баар киэргэлин, кытыытын, күрүөтүн барытын тигэн бараммыт, хонуубутугар аҕаламмыт, оҥо быһан бар олордон кэбиһэбит. Ол эрэ кэнниттэн чапыраахпыт быһыытын, дьэ маннык гынабыт, маннык оттотунан маннык ыытабыт, маннык элбэх гына ойуулуу туохтуубут, тэлиэлээн оҥоробут, ол онтон дьэ Ол сыалай туоҕу балтараа метр таҥаска ууран, түһэрэн, киллэрэн бараммыт биирдэ ойуулааммыт, быһыытын таһаарабыт. Оттон бу чапырааҕы буллаҕына бу эппитим курдук эһиги бу аллара өттүн кытаатаҥҥыт били дьэ улаатыннарар ыалгытыттан бу маны быһыгытын бу киллэрдэххэ да аайы бу туохтаан иһэргитигэр эмиэ итиннэ конечно маастара суох кыайан туохтаабаккыт. Быһыгытын хитиспэккит. Аа. Аны бу тигэн бүтэрдибит дии бу. Ини да буоллун, маны да буоллун. Тигэн бүтэрэн баран ис өттүгэр хайан даҕаны дубуньит диэн урукку бортуопка майгынныыр гынан баран манна колоннар элбэх хамаалаах таҥас баар. Дубуньит диэн маҥан. Билэргит буолуо баҕар. Аха, ону эбээт бу чапыраахпыт туох өттүгэр Бу ис өттүгэр ууран бараммыт олобот тодуттан саҕалааммыт бүтүннүү төгүрүччү бу сииктэриттэн сииктэригэр бурдук буолбатах, бүтүннүү буолбатах. Бурдук хамнаабат гына. Көтөн, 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 көтөн барыта иҥиннэрэн кэбиһэҕит. Ол эрэ кэнниттэн подкладкалыыгыт. Онно биирэн буллааны кини ол анараа ниткит бу бу өттүттэн тигиллибит сиигин кытта кини тоххотун тэҥниир. Холо сиик туохтуу сылдьыбат тэҥ буолар, иккиһинэн буолар кини маны ыйаатаххытына эҥин ньолбоччу түһэ сылдьыбат буолар. Хайаан да быһыытын тутуон наада. Дьэ ол эрэ кэнниттэн бу палаточнай да буолуон сөп, маны хаакы курдук таҥас да буолуон сөп, кытаанах соус таҥаһынан холо подкладтаан кэбиһэҕит. Выставкаларга кыттыахпыт кыттыахпыт диир буоллаххытына хайаан да маны шлиптээххин оҥороот, бу холо мас мас угаҥҥа да ыйыыгыт, дьиэҕитигэр да оннук ыйыаххытын сөп. Үөһэ шлиптиибит. 2005 сыл сэтинньи 25 күнүгэр ЮНЕСКО генеральнай директора Кантиро Масуура киһи аймах тылынан бэриллэр нэһилиэстибэтин чөрдөн үс саҥа шедеврдарын иһигэр саха олоҥхотун ааттаабыта. Билигин Саха Республикатыгар Олоҥхо ыһыахтарын түөлбэлэринэн тэрийэн ыытыыга тус сыллаах государственнай программата чэрчитинэн иккис уон сыллаах бырайыак үбүлээһинэ көрүллэн үлэтин саҕалыыр. Саха СССР сүүс сылыгар 2022 сылга Олоҥхо ыһыаҕын көрсө олус туһалаах, наадалаах семинар-практикум буолан ааста. Улууспут Сүлбэ нэһилиэгиттэн иистэнньэҥнэр, маны таһынан культура үлэһиттэрэ, дьаһалта үлэһиттэрэ көхтөөхтүк кытыннылар. Уопсайа 160-тан тахса киһи икки күннээх семинарга көхтөөх кыттыыны ылла. Маны таһынан олоҥхону үйэтитии көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бэриллиитин ситиһии, оҕону, ыччаты олоҥхону уустаан-ураннаан ааҕыыга үөрэтии, саҥа талааннары арыйар сыаллаах улууска улуу дойду муорҕатыгар киэҥ дойдум киэлитигэр куйаар ситимин нөҥүө күрэх ыытыллыбыта. Бу күөн күрэскэ түөрт хайысханнан 16 нэһилиэк кытынна. Улуу дойду муорҕатыгар киэҥ дойдум киэлитигэр олоҥхоттон быһа тардыыны уус-ураннык ааҕыы кыайыылаахтарын семинар-практикумҥа наҕараадалааһына буолла. Тырааскытын көрөҕүт, тырааскыт оруобуна копчиккытынан буолуохтаах, үөһэ да аллара да буолбат. Киһи олордоҕуна именно оннук арыллар гына бу. Бу манна буолла арыйаллара оҕус курдук. Да ити курдук бэҕэтэр кээмэйдээн бараҥҥыт киэпкитин оҥорон бараҥҥыт дьэ матырыйаалга быһаҕыт. Саха таҥаһа буоллаҕына, бу туохха буоллаҕына үс өҥтөн турар дии. Үс туохтан туруон сөп, холобур основной материала бу хара, кыһыл, ким хайдах өҥүнэн бу да. Онтон дьэ бу киэргэтиитэ бу кэллэ маҕан жаккард буолуон сөп. Эбэтэр буола үс өҥтөн эмиэ туруон сөп, үс сукун өҥүттэн туруон сөп. Жаккар киллэрэр буоллаххытына маны дьэ барытын тус-туспа быһаҕыт. Тус-туспа. Жаккардын буоллаҕына киллэрэр буоллаххытына бу основатыгар хаба ууран тигэҕит. Ото сукуна буоллаҕына, бу манта сукуна, манта сукуна, бу манта сукуна буоллаҕына дьэ тус-туспа быһаҕыт. Маны буоллаҕына тигиитигэр бу киэргэтиитэ бу сылдьар бу Бу декоративная линия диэн буолар. Бу декоративная линия ыккардын биһиги буолла каан киллэрэн биэрэбит. Оҕуруотун оннугар, тугун оннугар, чэ били беляшкатын оннугар диэбит курдук да. Оччоҕуна үрдээч ол каантын буоллаҕына бэлэм ити туох диэн этэй косой бейканан оҥорбоппут тоҕо диэтэххэ косой бейка кини иһигэр тигиллэр таһыгар тиктэххэ буолла түргэнник түүкэритийэн но биир да ыһыл буолбат дэлби адьанан хаалар ол иһин ити тугу туотай тафта материалы уонна жаккар чараас жаккарды бу өҥүгэр сөп түбэһиннэрэн икки хос тутан бараммыт биһиги ону 5 сантиметр, балтараа сантиметр курдук төһө декоративнай өҥнүүрбүтүн ону көрөммүт киллэрэн биэрэбит да. Дальше, холобур сиэхэ бу киэҥ буолар. Бу кокуората бу таҕыста. Бу. Бу таҕыста уонна иннигэр үчүгэйдик тиктэххитинэ бу маннык бэйэтэ үчүгэй баатык долгун курдук бу маннык тахсан кэлэр бу. Бу сылдьар хаамай дьэ туоҕа кэннинэн туруор эрэ, кэннинэн туруордахха буллаҕына Бу тахсан кэллэ. Тохтөрө. Аха бу бэйэтэ уһуланнык дьэ үчүгэй баатык тура сылдьар буолар. Көрүҥ бу. Бу ойуутун буллаҕына эһиги кинигэттэн көрүөххүтүн сөп бэйэҕит отой токкуйдаамаҥ тоҕо диэтэххинэ былыргы оһуор кинигэтин мин ити народный костюм диэн хас даҕаны кинигэ кэннин оһуорун таһаарбытым онтон көрүөххүтүн сөп бу манна холор бу быһан кээллибит манна быһаллыбат Бу манна буоллаҕына сэргэ ойуутун курдук обязательно биир, икки, үс баар буолар. Эптэн эһиги хайдах тигэргитинэн. Онтон буоллаҕына холобур мантыгыт сукуна, мантыгыт сукуна буоллаҕына эһиги маны хайытан бараҥыт дьэ контирование дьэ били кыбытык киллэрэн биэриэххитин сөп. Косой гынаҕыт ол кыбытыккытын. Тоҕо диэтэххинэ косойу суох буоллаҕына сыыйыллан хаалар. Уонна төгүрүккэ барарга именно маны дьэ илиигитинэн тигэҕит. Илиигитинэн обязательно. Так, аан бастаан холор биһиги көхсүттэн хаҕалыыбыт, тоҕо диэтэххинэ көхсүн ойуутун таһардахха, иннин ойуута бу манта тахсан кэлэр бэйэтэ. Так, дальше сиэхпитин хайдах гынабытый? Сиэхпит буллаҕына бу сылдьар Дьэ бу таттарабыт, бу таттардыбыт, аҕалары маны. Бу обычно то сиэҕэ тигэҕэтти. Маны буллаана биэс строчка ууран бараммыт, икки кырда 3 сантиметр, 4, 3 миллиметр, 4 миллиметр, 5 миллиметр буолуон сөп. Ону тэбис тэҥҥэ хотон бараммыт. Бу маны туоххутун флизелинниги тэбэһэт сыһыараҕыт, кытаатыннараҕыт, сукунаҕытын. Аха, уонна матерчатай тугунан Уонна дьон тугутун таттаххытына үрдээх үчүгдүк бэйэтэ маннык барытын бииргэ аллара өттүн таттаххытына үрдээх үчүгдүк туох тахсан кэлэр. Он тугутун дьэ манна ылан туохтаан көрөҕүт. Бу аха так дальше буолла бу тиктэххитинэ эһиги холобур бу санна бу сылдьар дьэһэптэ бу санна улахан дьигинэн бу көрүҥэрэ бу манна эһиги манна тиктэххитинэ бу санна дарайан тааста буолбат да ол иһин бу мантын обязательно кыччатаат бу Бу манна бу хөп буолбат уже бу саннытыгар хөп буолбат. Бу маннык курдук, маннык курдук буолуохтаах. Аха тигиитин иһидьэ тигэн биэрэҕит. Оччоҕуна эһиги санныгыт маннык синньээн таххар, алларааҕыт маннык треугольнай трапеция таххар. Ол треугольнай трапеция уонна маннык трапеция киһи зрительный киһи быһыытын то есть уһатар. Ол линияны туһанаат. Антуран манна бу холор иннигэр бу эмиэ линия бар дии бу холобур бу эмиэ декоративная линия хэп бу. Маны отой көбүс көнтүк быспаккыт үөһэ өттө биир балтараа сантиметр синньигэс буолуохтаах. Ол эмиэ маннык зрительная иллюзия. Киһи уһунун кыратык уһатан биэрэр. Ханнын холор мантан уруубуну тэбистен гыннакытына отой маннык дэлби модьураан хаалаат. Зрительный ити зрительная иллюзияны хахалар былыр наһаа туһаналлар эбит. Хэп Уонна манна көхсүгэр эмиэ көхсүгэр бу манта мало той туох буолуохтаах. Конечно, бу манта бу ой туохха барбат, тоҕо диэтэххэ бу сиһи уһун баҕайы бу үөһэ таххан хаалла. Буолбат да маннык соҕус буолуохтаах бу ойуута. Ол иһин эһиги бастаан, аан бастаан немиэт оҥороргутугар дьонно онно билиэтиигит, онно бу маннык оҥорон бараҥҥыт ол немиэккитинэн холобур хукунаатын быһаҕыт. Өйдөнөр да? Сөп, дальше бэргэһэҕэ, бэргэһэлэргэ. Дьабакылары той хороох дьабака диэн уһун буолар. Ол иһин төһөннөн дьабака уһун оччоннон кини чопчуура кыччыыр. Тоҕо диэтэххэ наһаа бачча туох үөһэ туохтан аһыдьыбат ыарахан түһэн хаалыан сөп. Ол иһин былыргылар ити зрительный иллюзия диэни наһаа туһаналлар да. Бу манна кыра төбөлөөх киһинэн. Так, өссө кэтиҥири. Бу баар биир бэргэһэ. Биир бэргэһэ бу баар. Маны чекетен иһиҥэри биир бэргэһэ бу баар. Онтон дьэ кэпсиэм. Аха, манны кетикелэһэ турум. Инниттэн көрдөххө холобур дьэ бу сүүһүн сабар. Так манна эбэһээт сыҥаахтаах баайыллар буолуохтаах. Ол иһин булла бу туох ойоҕоһуттан көрүҥ. Бу саннан кэтэҕэр тыал өрүө уохтаах. Ол иһин дьабака бэргэһэлэр барыта кэтэхтэрэ бу киһи санныгар сүрдээх үчүгдүк олоро сылдьар буолар. Ойоҕоһуттан көрүҥ. Чопчуура, мантуора туруҥ эрэ, чопчуура көбүс көнүтүк турбат. Кини маны примерно хеттон градуһунан бу үөһэ көрө сылдьар. Көрүҥ эрэ, туһахтабыт манна баар буолуохтаах. Манна буолбакка, именно манна. Аны буоллаҕына бу бу выкройк бу былыргы выкройка бу буоллаҕына выкройка хэп аныгы выкройка туоҕа диэн бу кэтэхтээн биэрбитим би маннык обязательно кэтэхтээх буолар манта эмиэ вышивка буолар кэннигэр эргииҥ эрэ манна эмиэ баар бу холобур бу Эптэй. Ити чопчуура түөрт элементтэн турар. Ортоку элемент, икки элемент ойоҕосторо уонна кэннигэр. Онто эмиэ вышивкалаах буолар. Бу эмиэ үрдээх үчүгэйдик холобур олорор. Бу көрүҥ, бу. Маны буоллааны кыратык уһатан биэриэххитин сөп. Манна хайытан биэрэбит. Былыргыларга эмиэ бар бу санныга үчүгэйдик олордун диэн маны хайытан биэрээһин. Бу холобур бу. Иннигэр түһэр, оччоҕуна кини үчүгэйдик олорор. Так, бу буоллаҕына арый Бу маннааҕар үрдүк бэргэһэ, но только киис тиктэххэ манта эмиэ кычаан хаалааччы. Төһөннөн тугунан киистиибит, оччоннон туохтан тахар онно төбөтө көстүбэт. Бу буоллаҕына дьэ арыы хороҕор бэргэһэ, арыы хороҕор бэргэһэ, бу буоллаҕына манна эмиэ киис гыныаххытын сөп. Киис, холор кииһэ иннигэр маннык барар, хубуннук икки өттүгэр икки киис киирэр. Бу манан кэтэҕэ киирэр. Так, уонна манан бу туоҕа киириэхтээх. Буодьута диэбэтим туох чинитэй, умна кэбистим да. Вот. Онтон бу буоллаҕына дьэ хороох бэргэһэ. Манна буоллаҕына дьэ били кииһи, так, билигин туттуохха сөп, тииҥ кутуругун, Уонна буоллаҕына нутрия да туттуохха сөп, уһун түүлээхпит да кини хараҥа. Ону маннык туттуохха сөп уонна кэтэҕэ эмиэ бу манна көрүҥ эрэ бу моонньо кылгас ол иһин буоллаҕына бу маны аһан биэрэҕит эһиги уже. Туохтаан биэрэҕит хэп маннык тикпэккит. Уонна кэннэ буоллаҕына дьэ бу түү киирдэҕинэ бу үрдээх үчүгэй хороох бэргэһэ буолан таххар. Хэп. Бу буоллаҕына бу эмиэ хороох бэргэһэ. Манна кымнаас буолан эмиэ бутух. Улахан буллаан ничего иһинэн бэргэһэ кэтэҕин эбэтэр маннык туох кэтэҕит били төбө бааныллар туох дэнэ бас киэргэлин кэтиэххэ сөп бляшкалаан оҕуруолаан оччоҕуна түспэт үчүгэй баатык маннык олорор сөп бу манта буоллаҕына бу холобур бу Мантан иннигэр маннык түһүөн сөп. Былыргылар маны буолла маннык кэтэллэр. Көрө көрөөччүгүт дьаһайын кэтэр буоллахтарына дьэ маннык хоротон кэтэллэр. Киниэхэ көрөөччүгүт сөп да баар буолар дьэ туохтаан баран. Ол аата эгэпчилии кэтии диэн. Сөп да. Ону буоллаҕына холобур бу манна күннэммэт, манна күннэнэр. Өйдөөн манна күннэнэр. Чоп чопчууругар хубунна. Манан бу холобура ойуута сылдьар бу бу ойуутугар кини манна буолбатах хубунна күннэнэр. Антуран холор маны кыһылынан тиктибит бөттүн. Манта обязательно хара буолар. Манта хара буоллаҕына манта кыһыл буолар. Уонна манта хара буоллаҕына манта кыһыл. Обязательно кыһыл бу иннин өттө, кэннин өттө кыһыл былыргылар киннэрэ. Билигин оннук ыныа уохха хөп. Тоҕо дьитхан наһаа барыта атын өҥ буолума кытара сылдьар тоһуох, ол иһин буоллаҕына атын өҥү киллэриэххэ сөп. Бу манна холобур бу манта кыһыл буоллаҕына бу обязательно киирэр, бу полоската бу эмиэ оһуордаах буолар, бу эмиэ холобур манта хара буолла, манта кыһыл буолар. Эптэ. Вот, дальше буоллаҕына бу выкройкаларын аҕалбытым биэриэҕим дии. Так, вот итинник дьабакка бэргэһэҕэ итинник. Холобур, отой былыргы былыргы дьабака бэргэһэлэр выкройкаларын мин эһиэхэ көрдөрүөм маны туохтаама бу баар дии хунтаардар кэннэрэ ылыр кэтиппит да бу намыһах уонна кэтит ол иһин кини бу хунтаардар туохтара намыһах буолар онтон бу буоллаҕына эмиэ музейный экземпляр чопчуура бу обязательно түүт элементтэн турар кини ортоку уонна икки ойоҕоһу уонна бу туоҕа прямоугольник Так, дальше бу хороҕор диэн баар, бу, бу үрдүк. Бу үрдүк үчэ бай быһыылаах, бу митиктэххэ таххан кэлэр. Бу көрүҥ эрэ. Так, онтон буоллаҕына туохпут оһуорданнаҕына дьэ бу сылдьар. Бу оһуорданна бу. Бастаан мантын оһуордубут. Маны оһуорун эмиэ эһиги бэйэҕит тото туохтаабакка хаҥа тигээччилэр ити народный костюм диэн кинигэҕэ үрдээх элбэх чөпчүүрдэри таһаарбытым. Ол чопчуурдар ойуурда оһуордарынан бу маннык сытыаранньыннан эбэтэр золотной шитьённан эбэтэр оҕуруоннан тигэн таһаарыаххытын сөп. Манна буоллаҕына сабынан тигэр буоллаххытына чапараах курдук элбэх өҥнөөбөккүт барыта биир өҥнөөх буолар. Онтон оҕуруоннан тигэр буоллаххытына, эһиги өҥнүөххүтүн сөп. Кыра оҕуруоннан тигэҕит. Этэбин дии, уоннаах аҕыстаах оҕуруоннан. Оччоҕуна үчүгэй баайтык көстөр. Сөп. Уонна аҥардас бүлтэгирдэринэн эмиэ баар буолар. Носов кинигэтигэр көрүөххүтүн сөп. Уонна ойуута оһох эмиэ баар буолар. Аны буллаҕына былыргылар туохтан эмиэ оҥороллор эбит. Золотной кетит ленталар кэлэллэр эбит былыр. Так, алта иһиттээх ахан тыматыр кетиттээх билигин да атыыланаллар эти туохха көрдөххө хыаналаах метрэ таҕыс сүүсиҥин буолар тыһыынча буолар даже золотной курдук чэ парчевай только сыыллыбат үчүгэй баҕайы ол тугуланнар бу манны холбоон бараннар бу чопчуурдарын эмиэ оҥорбут түгэннэрэ элбэх ону эһиги эмиэ оннук эмиэ гыныаххытын сөп эбэтэр бу чопчуур кыра ойуутугар майгынныыр жаккардовай өҥнөөхтөр бааллар буолааччылар ону эмиэ гыныаххытын сөп билиҥҥи кэмҥэ оннук гыныахха сөп онтон ойоҕоһун киэнин көрүҥ эрэ бу маннык икки баар буолар бу икки маннык баар буолар. Кэннин өттө, бу кэннин өттө уһун соҕус, бу иннин өттө буоллаҕына кылгас соҕус. Тоҕо диэтэххинэ, бу чопчуур кэннэ, бу кулгаахтаах, кулгааҕа бэһээт кэннигэр барар. Кэннэ иннинээҕэр кини биир сантиметрынан уһун буолар. Киһи оройо төгүрүк буолла, көбүс көнө буолбатах хөп. Ол иһин киһи оройугар бу маннык ытарыгар хөп буоллун диэннэр бу оҥорон таһаараллар. Былыргылар ити туоҕа эмиэ наһаа билэллэр эбит диэн уонна холобур дьэ тигэн таһаардахха бу тахсан кэллэ. Бу. Холобур. Үрдээшиебит маннык от күөх эмиэ гыныахха сөп. Аха. Только наһаа чаҕылыйар өҥү эрэ ылымаҥ диибин мин. Хөп да именно ойуур курдук, бу туох курдук, айылҕа өҥүн курдук өҥнөрү ыллахха үчүгэй бааты көстөр. Золотное шитье диэн буоллаҕына, нуучалартан кэлбит сиик, мин эһиэхэ кэпсээтим да уһуохту. Золотное шитье нуучалартан кэлбит, Тоҕо диэтэххинэ, Ото сахалар били биһиги бэйэбит идэбит кылабачыйарга наһаа үчүгэйбит дии хаҥаны үтүктэбит былыр-былыргыттан ол иһин була золотной дьэ араастаах ити аҕабыттар таҥастара араас золотной шитьелаах материаллар кэлэллэр эбит былыр ону ыланнар чапараахха да тикпиттэрэ баар бу чопчуурга да тикпиттэрэ баар суумка да оҥостубуттара баар да элбэх. Ол онно буоллаҕына Сунтаартан улахан ата истэнньэҥнэри былыр үөрэттэрэ биир баай киһи үөрэттэрэ ыыппыт Россияҕа. Россияҕа ол хаҕана буллаҕына түөт золотной шитье мастерская үлэлээбит. Он тохсус үйэҕэ ол онно үөрэттэрэ ыытан ол дьоннор кэлэннэр, ол дьахталлар кэлэннэр дьэ бу золотной шитьеҕа чопчуурдары тигэн таһаарбыттара отой нууча технологията. Чопчуурга, өйдөөн кэбиһиҥ, чопчуурга ойуулургутугар эһиги вышивкалыыр буоллаххытына таҥалай сиигинэн тикпэккит, именно золотной шитьёнан эбэтэр сытыаран ньидьэ манна кэлэн көрөөрүҥ эрэ, отой боростой шаблон ууран баран ол үрдүнэн тигэҕит. Ити массыына зигзагын курдук чаастыгынан баран туохтаатахха, ол тугунан тигиэххэ сөп. Эбэтэр буолла оҕуруоннан тигэр буоллаххытына эһиги кыра оҕуруолары, өҥнөөх оҕуруолары эмиэ ылыаххытын сөп. Үөһээ Бүлүүгэ ыытыллыбыт үбүлүөйдээх олоҥхобут ыһыаҕа кырдьык уос номоҕор киирэн кэпсэлгэ сылдьар бэйэтэ туһунан суоллаах-иистээх, бэйэтэ туһунан үтүө үгэстэрдээх, тэрээһиннэрдээх буоларыгар бары кыттыстахпытына, бары кыһалыннахпытына кыаллыаҕа уонна сатаныаҕа диэммин эрэнэбин. Онон дьэ бу тэрээһиҥҥэ кэлэн элбэҕи көрөн барбыт, билбит дьон мантан салгыы нэһилиэккитигэр тиийэн үлэни-хамнаһы бэйэҕит биир санаалаах дьоҥҥутун кытары түмсэн үлэни-хамнаһы саҕалыыргытыгар баҕарабын. Онуттан бүгүн бу чаппараах боппуруоһугар көрөн олордохпуна арааһа наһаа элбэх эбит дии. Оҕуруоннан да тигиллии, ити бөлтөгөр тимирдэринэн тигии, сиэлинэн, кылынан тигии, кыбытыктаах тигии, кырадаһынынан тигии. Ону маны көрөн олорон санаатахпына, хас биирдии нэһилиэк бэйэтэ туһунан хайысханы баһылаабыт иистэнньэҥнэрдээх, маастардардаах буоллаҕа дьэ. Ол быһыытынан баһылыктар бэйэҕит бу нэһилиэккитигэр ханнык көрүҥ ордук кыалларынан ол хайысханы тутуһан тиктэриэххитин сөп эбит дии санаатым. Холобура, Өргүөттэр кылы лаппа баһылаабыт нэһилиэктэн биһи көрөбүт. Холобура, ол эбэтэр Өргүөт нэһилиэгин бу атын симэҕэ кылы кытта быһаччы ситимнээх буолуон сөп курдук. Чопуустары нэһилиэгэ Кэнтик нэһилиэгин атын симэҕэ чахчы бу маннык устар кыттыылаах таптайан оҥоруулаах бурдук чаппараахтар буолуохтарын сөп эбит диэн көрөбүн. Итинник бэйэҕэ тураҕытыгытын истэнньэҥнэргэ хайа хайыска күүстээхтэрин көрөн тэриниэххитин сөп эбит. Оттон саха таҥаһын чааһыгар эттэхпинэ, саха таҥаһыгар то билигин толкуйданар өҥү, дьүһүнү, кимиэхэ хайдах барсарын талынар материал булунар кэм уже саҕаланна. Онтон салгыы дьэ тиктэриитигэр ох курдук оҥостон дьэ бу аны биир сылтан ордук кэминэн ыһыахха чахчы саха утуйан үөскээбит улууһугар чахчы сахалыы үтүө үгэстэри тутуһан олорор Үөһээ Бүлүүгэ ыһыахтыы кэлбит эбиппит уонна оннук ыһыах ыһылынна диэн кэпсэлгэ барарын курдук тэринэргитигэр бэринэргитигэр баҕарабын. Оттон элбэххэ кэлэн үөрэппит уонна өссө инникитин биһигини кытары үлэлэһэргэ бэлэмнэрин биллэрбит Светлана Ивановнаҕа уонна бу кини Дария Семеновнаҕа, Варвара Митрофановнаҕа өссө төгүл улахан махталбытын биллэрэбит. Инникитин өссө даҕаны үтүө үгэстэри дьоҥҥо-сэргэҕэ тарҕата туруҥ, доруобай буолуҥ, биһи эһигини кытта үөрэ-көтө өссө да үлэлэһэргэ бэлэммит. Семинар кыттыылаахтарыгар Олоҥхо Улуу Тунах ыһыаҕар Саха Республикатын сүүс сылыгар сүргэбитин көтөҕөн, сүһүөхпүтүгэр туран, сүдү түбэннэн сүүс сүүспүтүттэн өйөһөн инникини хардыылыаҕын, иччилээҕи оҥоруоҕун, иилии-саҕалыы туруоҕун диэн сомоҕолоһор күүс буолан соргубутун холбуоҕун диэн бука барыгытын ыҥырабыт. Кыайыыга кынаттаныаҕыҥ, дьолу, соргуну тускулуоҕун.